Nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua dua na yom. Ntawm no kuv yog niam A Nas los yog nej pheej hu kuv ua niam Vam Xeeb no, tab sis kuv tsis yog niam Vam Xeeb na, kuv yog niam A Nas xwb. Es nej txhob muab lub npe ntawd coj los tso nrog rau kuv na, ok. Ces hnub no ces kuv yuav los faj cov lus ntawm no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua txhua leej na. Nyob zoo sawv ntxov rau nej txhua leej, nej hnov kuv lub qaj txawv zog vim tias sawv ntxov 4 moos kaj ntug xwb na. Ces nej yuav nug kuv tias ua cas kuv yuav mus sawv ntxov luaj li, kuv yuav pais hauj lwm na yom, ib pliag no xwb ces kuv twb mus hauj lwm lawm thiab. Ces nyob zoo tsaus ntuj rau nej cov uas nyob rau sab Nplog teb, nag hmo nej los pom kuv tso ib daim clip video pais lawm. Ces daim video ntawd kuv yeej hais hnyav zog na, ces hnub no na ces sawv ntxov no ces kuv yuav los hais ib daim video tej zaum yuav hnyav me ntsis ntxiv thiab no na. Ces kuv xav hais no kom nej los mloog teeb xab tib mloog thaum pib kom txog thaum xaus, hais tias kuv yuav los tham lub ntsiab lus yog tham dab tsi tiag tiag nyob rau saum huab cua no thiab. Yav tas dhau los nej yeej tsis tau kheev pom kuv lam tau lam los cem tib neeg, lam tau lam los hais lus saib tsis taus tib neeg na yom. Kuv tsis kheev hais na, tab sis mas xuj no no ces kuv yuav tau hais kom phim tus tib neeg ntawd ib yam nkaus thiab no na. Nej cov niam cov txiv nej cheem kuv tshaj plaws li na, tab sis kuv yog me nyuam Hmoob Amelikas na, kuv tsis lam cia ib tug tib neeg twg uas nws los ntxub ntxaug, los bullying, lo lus tias bullying los yog thab plaub na, los thab lawv leej lawv tus, los thab tib neeg no na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias nws thab kuv na, nws tsis lees hais tias nws tau kheev thab kuv na. Qhov teeb meem pib no yog pib li cas kuv yuav qhia rau nej txhua leej txhua tus, nej twb yeej paub hais tias yog vim li cas kuv thiaj los tawm tsam saum huab cua no. Qhov kuv los tawm tsam saum huab cua no no ces yog los ntawm Mos thiab Tooj Xeeb nkawd qhov teeb meem. Qhov thib ib teeb meem no no ces yog vim hais tias no Hmoob Yaj Sab tau rub Tooj Xeeb cov video thiab no Hmoob tom Hmoob cov video es coj mus tso rau tom Hmoob Yaj Sab tshooj channel. Kuv yeej ib txwm tsis mloog Hmoob tom Hmoob lawm, rau qhov txij thaum Hmoob tom Hmoob ces cem kuv tshaj plaws na yom. Ib los ob los los xaus ntua rau yus qhov chaw ua neej xwb na, ces kuv yeej tsis los mloog li os, vim nws cov lus phem dhau ces kuv tsis mloog na. Tiam sis hnub ntawd ces xyov yog ua cas rau kuv na, ces kuv ua hauj lwm nyob rau tom hauj lwm ces kuv tab tom kuaj neeg. Ces kuv thiaj muab lub ntsaws pob ntseg ntsaws rau kuv lub pob ntseg, ces kuv thiaj muab kuv lub xov tooj me coj los tso no Hmoob Yaj Sab tshooj channel, ces kuv yeej caum nws tus YouTube vim rau qhov nws tus YouTube ces tib neeg tsis tshua caum na yom, tab sis kuv caum nws vim rau kuv nyiam nws hais lus, ces kuv thiaj pais caum nws thiab na. Ces kuv pais caum nws tus YouTube thiab nws tshooj channel ntawd, ces kuv pais caum caum ces ua cas nws cia li dhia mus rau qhov es no Hmoob Yaj Sab tso es Hmoob Yaj Sab hais lus thiab no Hmoob tom Hmoob hais lus na. Ces Hmoob tom Hmoob los hais tau ib co lus mob siab ntsim siab rau ib tug ntxhais lub npe hu tias Mos xeem Xyooj no na. Yog Tooj Xeeb tus poj niam no, Tooj Xeeb tus niam tsev no na yom. Kuv yeej caum caum nkawd ua ntu zus, kuv caum nkawd tas li na. Txawm nkawd thaij li cas, Tooj Xeeb thaij cas los kuv yeej caum saib Mos tas li. Thaum twg yog thaij Tooj Xeeb cov me nyuam lawm no ces kuv twb tsis saib thiab os. Ces hnub no no ces hnub ntawd ces kuv mloog tag na, mloog daim clip video ntawd tag ces kuv hnov mob kuv lub siab ib teg. Kuv hais tias tas tseeb os, tas tus Hmoob tom Hmoob no nws yog leej twg es no Mos niam Mos txiv, Mos neej Mos tsav, Mos tus kheej tau tuaj ua chawb ua chim rau nws qhov twg, ua cas nws yuav muaj xiv tag npaum no, nws yuav cem tas pab tas pheev, tas niam tas txiv, tas neej tas tsav li no es saib tsis tau luag li. Yog kuv tsis tawm los tiv thaiv peb cov poj niam, ntshe peb cov poj niam yuav ntsaug nws ntsawj ib tug dhau ib tug. Kuv thiaj li txiav txim siab hlo tawm hlo saum huab saum cua no. Cov niam cov txiv los yeej cheem kuv tshaj plaws tias kom kuv txhob tawm no na, tab sis kuv yuav tau tawm vim tias nws tau kheev cem kuv lawm, nws twb tsis nco qab hais tias nws cem kuv no na. Kuv hais daim clip video mus ces nws hais tau rau peb, nws cem tau peb, tab sis peb cem tsis tau nws os. Yog peb cem kiag nws ces nws ua kub ua ntaiv tuaj rau peb xwb na. Ces yog li no kuv thiaj li tawm los hais nws, ces wb thiaj li los kawj cov npa nham zoo li ntawm no los ua ntu zus tau ob hnub no na. Ces dhau ntawm no mus no ces kuv ho yuav tham txog ntawm Hmoob tom Hmoob thiab los tham txog ntawm kuv xwb no na. Yog hais tias nws Kuv los thab txog nws txog ntawm qhov mos thiab Tooj Xeeb nkawd es nws cem kuv ncaj ncaj kuv ncees, nws tsis mus rub tej ub tej no coj los hais no ces kuv kuj tsis hais thiab na. Tiam sis nws rub tej ub tej no coj los hais, kuv cov neej tsa lawv yeej hnov, kuv cov neej tsa lawv muaj pob ntseg mloog na. Lawv yeej mloog ntsoov hais tias tus Hmoob tom Hmoob no nws yog neeg twg no na, ua cas nws yuav mus tuaj mus cem neeg mob tshaj plaws li no na. Ces kuv yog me nyuam Hmoob Mes Kas ces kuv tsis ruam na, kuv mloog nws lub suab lus, ces kuv mus tshawb nws. Kuv yeej muaj neeg nyob rau California na. Ces kuv mus tshawb nws ces kuv noog kuv cov neeg nyob rau California. Ces kuv cov neeg nyob California lawv los mloog kuv cov lus tag nrho ces kuv tus neeg nyob nram hu kiag rau kuv hais tias ok, tus no peb paub na, tus no peb paub kawg, nws lub suab yeej tsis txawv tus neeg peb paub kiag li no na. Ces hnub no no ces kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tsum tawm los hais kom tau nws, tawm kom tau nws lub ntsej muag, tawm kom tau nws lub ntsej muag tawm los rau saum huab cua no hais tias nws yog neeg twg tiag, ua cas nws yuav muaj peev xwm tias mus cem tib neeg ntiaj teb tag npaum li no, nws yuav mus cem tib co poj niam zoo li kuv nkaus nkaus xwb. Peb tsis tau ua cawb ua chim rau nws, kuv tsis tau cem nws ib lo lus phem yav tas dhau los, kuv puas tau kheev los cem nws ntxub ntxaug nws qhov twg li? Kuv puas tau kheev los cem nej cov tub huab tub cua ib tug twg kiag li? Kuv tau los ua phem rau nej cov tub huab tub cua qhov twg kiag li no na? Yav tas dhau los nej kheev kheev hais kuv, nej kheev kheev cem kuv, yam nej tsis muaj pov thawj los nej yeej cem kuv no na. Cov uas tau kheev cem kuv los kheev tau hais kuv lawm os, kuv hais xab phob cov ntawd xwb na. Cov uas nej muaj nej cov kuv cov video, nej txiav kuv cov duab coj mus tso rau nej cov YouTube nej cem kuv na. Ces qhov ntawd yog yav tag lawm xwb, ces kuv thwm hais tias ua tsaug rau nej vim hais tias muaj nej tib neeg thiaj los paub kuv coob coob, tib neeg thiaj los caum kuv coob coob no na. Thiab kuv paub hais tias nej tsis muaj pov thawj txaus no na. Yog kuv yuav tawm los dib cov pov thawj ces kuv dig cov pov thawj ces kuv ntseeg tau hais tias nej yeej tsis muab, muab tsis tau pov thawj rau kuv no na. Tab sis hnub no Hmoob tom Hmoob rov qab dig lub pob caus no, ces kuv cov neej tsa lawv yeej nyob mloog rawv na. Tsis tau txog caij txog nyoog kuv cov neej tsa tawm los rau saum huab cua no, vim hais tias kuv hais tias cov tus YouTube no kuv yog kuv tus, tab meeg yog kuv li tab meeg xwb, tsis kiaj nrog kuv cov neej tsa no na. Tab sis kuv yuav tawm los hais me ntsis rau nej sawv daws xwb. Tsis yog kuv tsis paub hais tias Hmoob tom Hmoob yog leej twg. Hmoob tom Hmoob nyob rau xeev California kuv tseem tsis tau qhia tau lub zos rau nej os, vim hais tias kuv yeej paub tseeb lawm hais tias nws muaj ib ob tug YouTube na. Tam sim no nws tus YouTube thib ib yog tus lub npe hu tias Npis xeem Lis no na. Yog kuv hais tsis yuam kev na, nej mloog lub suab ces yeej tsis txawv deb ntawm no lub suab Hmoob tom Hmoob xeem Lauj no na. Nws pauv nws lub xeem, nws pauv nws lub xeem vim rau qhov nws muaj ob tug YouTube, tus YouTube ntawd no ces yog ib tug YouTube qub qub yav tas dhau los lawm, ntshe thaj tsam li 10 xyoo dhau los lawm na tus YouTube ntawd na. Ho tus tam sim no Hmoob tom Hmoob no ces yog tus tshiab xwb os. Ho nws muaj ib tug Facebook es muaj nws tus poj niam thiab muaj nws pab me nyuam nyob rau hauv, muaj nws cov tsheb cov truck nyob rau hauv. Kuv pais tshawb Google, kuv tshawb txhua yam, kuv noog txhua tsav txhua yam, ua ntej kuv yuav tawm los hais nws, kuv xav kom nws tawm nws lub ntsej muag es txhob zais nws lub ntsej muag. Yus muaj peev xwm hais tau lawm yuav tsum tawm kom tau lub ntsej muag no na. Yog kuv hais tsis yuam kev, yog kuv mloog tsis yuam kev, lub suab tsis yuam kev no na, kuv ntseeg tau tias 100 tawm 100 tus no nws yog ib tug neeg rau Hmoob tom Hmoob xwb. Tab sis yav ntawd yog yav ntuj thaum ub. Nej cov laus na, nej qhib Facebook na es nej tsis txawj lwv nej cov Facebook na, ok. Thiab nej ua tau YouTube nej tsis paub lwv nej tus YouTube na, ok. Tsis yog hais tias no, es no kuv lam tau lam hais na, yog nej leej twg xav paub xav hnov nws lub suab hais tias tus kuv tshawb tau no thiab tus Hmoob tom Hmoob no puas yog ib tug no na. Tus duab uas nej peb muab muab tso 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 rau saum huab saum cua no na, tus duab no yog ib tug duab cuav xwb, nws tsis yog tus duab tiag tiag na, tus duab dag xwb no na. Kuv ntseeg tau hais tias nej sawv daws yeej xav kom kuv tso kom tau Hmoob tom Hmoob tus duab tiag tiag los rau saum huab cua no. Nej ua siab ntuj ntev na, kuv yuav tso cov lus ntawd mus rau ib co neeg, cov neeg txwj neeg laus uas lawv mloog kom tshab tshab hais tias lub suab no puas yog Hmoob tom Hmoob lub suab 100 tawm 100. Yog hais tias yog kiag li qhov kuv xav lawm thiab yog kiag li qhov kuv hais lawm ces kuv ntseeg tau hais tias nej yuav pom kuv tso nws cov duab tawm rau saum huab cua no hais tias nws lub ntsej muag tiag tiag zoo li cas. Hmoob tom Hmoob, I'm smart enough no na, kuv ntse txaus txaus tsis tas kuv yuav muaj ib tug mastermind no na. Peb yog cov neeg uas los kov no YouTube saum no na, peb yeej keej computer, peb yeej keej Laj Dav yuav los kov cov YouTube saum no, peb tsis ruam txoj khab hais tias peb los nyob saum YouTube no es peb tsis muaj peev xwm, peb tsis khov txaus, ces peb tsis no hais tias peb tsis keej txaus es peb yuav tsis txawj los tshawb txog ntawm koj lub neej los yog koj keeb kwm ntawm koj tus kheej. Kuv mloog koj lub suab, kuv mloog mus mloog rau ib tug neeg lub suab, tus neeg ntawd thiab koj ne yog ib tug neeg xwb, tsis txawv deb kiag li na. Yeej tsis txawv deb ib qho me me lub tus rau tes, tej zaum koj yuav hais tias kuv tsis muaj pov thawj no na. Ok, kuv kheev ua yuam kev dua los lawm rau ntawm tij laug Roger txog thiab koj os, tab sis ua ntej tam sim no kuv yuav ntseeg tau 100 percent, tau 100 hais tias tus no tsis yuam kev ib sim neej li no na. Vim kuv yuav xa mus rau cov neeg uas kuv paub paub es keej keej ntes tau koj cov lus no na yom, tias koj qhov accent thiab nws qhov accent puas sib txawv deb. Cov lus koj hais ntawd yog cov lus puag thaum ub koj tseem ib nyuag hluas zog. Kuv ntseeg tau tias tam sim no koj laus tshaj lawm no na. Vim cov duab los yog cov video thiab cov lub ncauj suab lo lus no no ces ntseeg tau hais tias lub sij hawm koj hais lus ntawd thiab ntseeg tau hais tias tus YouTube uas koj muaj ua ntej ntawd na, tam sim no tus YouTube ntawd koj twb tsis siv lawm. Koj twb tsis siv tus YouTube ntawd lawm, tus YouTube ntawd nws tsis muaj dab tsi tso rau hauv ua ntu zus los lawm. Tab sis lub suab hais lus yeej tsis txawv deb ntawm tus neeg uas koj hais lus tam sim no. Ces kuv hais li no rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua, yog nej leej twg xav tau cov clip video los leej twg xav tau cov lus hais tias kuv hais cov lus no nws muaj tiag los tsis muaj no ces nej message rau kuv na. Kuv yeej muaj cov lus no, kuv yeej mus tshawb tau hauv kuv lub computer los lawm, kuv muab rub los rau hauv kuv lub xov tooj los na yom. Ces kuv hais rau nej os, kuv tsis yog ib tug neeg es tias kuv ruam ruam es kuv yuav cia li cia lawm leej lawm tus los mus hais lus yam saib tsis taus kuv na yom. Kuv tsis tau ua caub ua chim, tsis tau kheev ua caub ua chim rau nws, tiam sis nws hais lus saib tsis taus kuv lawm ces kuv thiaj li los tawm tsam nws na. Kuv thiaj li los tawm tsam nws. Qhov kuv tawm tsam nws no kuv xav tau kev ncaj ncees los rau ntawm peb cov poj niam, nws yuav tsum los thov txim rau tus thib ib yog Mos na, tus thib ob yog kuv, tus thib peb yog niam laus Nkauj Lug na. Nej tsis kam los hais nws tab sis hnub no kuv yuav los hais nws os. Kuv yeej rub nws cov lus thiab nws cov video los rau hauv es kuv tshooj hauv kuv lub xov tooj tag li no lawm na. Cov lus ntawm no tag nrho cov lus no yog nws lub suab nkaus nkaus xwb na. Ok, nej twg xav tau nws cov lus ntawm kuv lub xov tooj no no ces nej message tuaj rau kuv es nej mloog zoo zoo, nej mloog kom tshab tshab hais tias lub suab no yeej yog Hmoob tom Hmoob 100 percent tauj 100 no na. Nws yog ib tug tswv cav truck nyob rau California. Kuv tsis yog tsis paub nws, kuv paub kawg, tam sim no kuv paub tseeb tseeb hais tias koj yog leej twg, tab sis koj tsis kam tawm saum ntsej muag xwb, tab sis kuv yuav tsum for sure ua ntej kuv yuav post koj lub ntsej muag tiag nyob rau saum no. Tus ntsej muag uas nej muab tso tso rau saum YouTube ntawd yog tus cuav xwb, tus fake one xwb, nws tsis yog tus real one no na. Ok, koj yuav play koj tsis mus play nrog lawv leej lwm tus es lawv tsis muaj peev xwm tawm los hais koj. Koj xav tias koj los ntsawj kuv kom kuv tsis muaj peev xwm tawm los hais no na, tiam sis kuv tsis ruam li koj. Koj yim ntsawj kuv mas kuv yim tawm na, vim rau qhov tias kuv keej computer, kuv keej nyob kov YouTube, kuv keej kov xov tooj. Koj cov video txhua txhua yam koj hais yav tag dhau los, koj hais lus txhua tsav txhua yam nrog koj lub neej, nrog koj tus niam tsev, koj tus madam, ok, kuv tau tag nrho koj cov suab lus, tab sis kuv yuav tsum for sure hais tias tus neeg no yog 10 lub xyoo dhau los lawm no na. Ok, 10 xyoo dhau los uas koj siv cov lus thiab koj hais video tsis tag li ntawd xwb. Thaum lub caij ntawd koj tseem hluas zog no na, thaj tsam li 40 tawm xyoo los yog thaj tsam li 30 tawm xyoo no tsis paub, tab sis kuv muab saib los lawm na, tus duab los yog cov neeg hais lus no nws tsis yog 30 tawm xyoo na, yuav tsum yog tus 40 tawm xyoo xwb. Tam sim no kuv ntseeg tau tias koj lub suab yeej yog lub suab qub, yeej tsis tau txawv ib qho me me lub tus rau tes. Tab sis tej zaum lub ntsej muag koj tsis kam tso tawm, tab sis txhob cia kuv muab koj coj los tso tawm saum huab cua no, yog thaum kuv paub tseeb tseeb 100 percent tauj 100 tias koj yog tus uas kuv tab tom xawj tam sim no los nrhiav tam sim no. Es kuv hais rau nej cov phooj cov ywg, tus niam Anna zoo li kuv tus ntawm no na, tsis yog hais tias kuv tsis muaj phooj muaj ywg, kuv yeej muaj phooj ywg coob coob nyob rau txhua txhua lub lav. Es kuv hais rau nej li ntawd, ua ntej kuv yuav los tshawb tau tus no na, kuv yeej paub hais tias kuv kheev hnov lub suab no los qhov twg los lawm no na. Lub suab no nws kheev muaj ib tug YouTube ntev ntev los lawm, tab sis tus YouTube no nws tsis siv lawm no na. Ces hnub no ces nws Thiab rov qab los ua ib tug create ib tug YouTube tshiab, tab sis lawv yog cov neeg laus lawm, lawv tsis paub hais tias lawv yuav muab lwv li cas, lawv tsis paub tias lawv yuav muab tshem li cas, ces nws tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog nej keej tshawb ces nej thiaj tshawb pom nws tus YouTube na. Ho yog nej tsis keej tshawb ces nej tshawb tsis laib nws tus YouTube ib sim neej li na. Nws muaj ob tug YouTube na, tus thib ib, kuv tsuas tsis tau qhia tus thib ib hais tias nws lub npe hu li cas rau nej, tab sis mas kuv yuav hais rau nej hais tias tos kuv mloog kom tshab tshab, kuv tos kuv cov neeg teb tuaj rau kuv tso, kuv mam li coj los tso rau nej mloog. Ho yog hais tias nej twg xav tau cov pov thawj ntawm no ua ntej no ces message kuv rau hauv Facebook na, kuv twb kheev tso kuv tus xov tooj rau hauv Facebook no, kuv tau tso kuv tus no fev rau hauv Facebook no, hauv YouTube no lawm. Tuaj tiv tauj kuv, kuv mam tso rau nej mloog. Kuv mam tso rau nej mloog, thiab tsis tag li ntawd kuv mam muab nws tus YouTube ntawd xa rau nej mloog, thiab kuv muab nws tus Facebook ntawd xa rau nej mloog es nej thiaj paub hais tias tus Hmoob tom Hmoob no nws ntsej muag zoo li cas, cev nqaij daim tawv zoo li cas no na. Kuv ntseeg tau tias 100% tau 100 li lawm, tus no yog nws 100% li no no na. Tiam sis kuv tseem muab mus rau lawv leej lawv tus pab kuaj nrog rau kuv thiab os. Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej mloog tau hais tias qhov accent hais lus thiab qhov accent no mas txhais tau tias lub suab no na, lub suab lub ncauj lo lus no ces nws zoo ib yam nkaus, yeej tsis txawv deb kiag ib qho me me lub tus rau tes, tsuas yog tias nws lub suab ib nyuag laus zog thiab ntxhib zog xwb. Ho qhov ntawd no ces thaj tsam li ntawm nws 10 lub xyoo dhau los es nws tau ua cov video ntawd. Nej txhob xav hais tias nej ntse ntse no, nej cov laus no nej los ua YouTube nej tsis txawj muab lwv pov tseg na, nej los ua Facebook nej tsis txawj muab lwv pov tseg na, tab sis kuv khaws tau tag nrho nej cov evidence, tag nrho nej cov proof, kuv tshawb tau txhua txhua qhov na. Ok, es nej yuav thab lawv leej lwm tus nej thab tau, tab sis nej los thab ncaj tus niam A Nas zoo li kuv no no ces nej yuav xav tias ua cas kuv yuav mus phem ua luaj li, ua cas kuv yuav mus phem tag npaum li no. Kuv tsis phem na, kuv xav muab kev ncaj ncees xwb no na. Ok, xav muab kev ncaj ncees rau peb cov niam cov txiv cov tub huab tub cua saum huab saum cua no kom tau kev ncaj ncees. Zoo ib yam li niam laus Nkauj Lug thiab niam laus Nkauj Lug tsis tau kev ncaj ncees los ntawm nws, nws muab niam laus Nkauj Lug ntsawj cuag npaum nkaus niam laus Nkauj Lug yog nws tus ntxhais yog nws tus poj niam. Ok, ces hnub no no koj los ncaj tus poj niam zoo li kuv no los koj los ncaj ib tug me nyuam Hmoob Meskas li kuv no ces I want to find the truth. You cannot come in YouTube to bullying other people like this. Koj los nyob rau lub ntiaj teb YouTube no koj los bully txhua leej txhua tus, lo lus tias bully no los thab plaub no na, los mus thab lawv leej lwm tus na, saib tsis taus lawv leej lwm tus na, zoo ib yam li Mos thiab rau kuv thiab rau lawv leej lwm tus coob coob cov uas koj tau cem lawm no na yom. Ces daim video no no ces yog daim video kuv faj li no rau nej txhua leej txhua tus cov niam cov txiv, es mas nyob zoo nej na, sawv ntxov lawm ces txog 5 moos lawm kuv yuav mus hauj lwm lawm no na yom. Es peb mam sib ntsib dua yav tav su thaum uas kuv lawb hauj lwm no na yom. Es bye bye rau nej os.